bubagrano hamjagwino tini bo tabuk jora tei bubagrano logi rilai tongo. Tei thinangobo chwng bubagrano logi rilainai. Haiphano chwng tabukbo chini Tripura hasteo chini Tiprasarokno chikon chikon manthai sothai mannani bagwi, haikheno sak baithang hamnani bagwi bubagrano hamjakya khai bubagrano majra berwi kok sai tongmarok chwng tabukbo nugwi tongo. Chwng lai thangnai salo chwng nukha chini bubagrano bahai khe majra berwi kok sawi tongo. Haini bagwi chwng tini o pandani bisingtwi o pandao jara phaiya no o khna achuk twi phano ani khorang khwnai tongnai o amchaini okra chakra joto lukurokno ang omono koinani muchungo. Chwng chongbari phai brum brum, election phai brum brum chwng paijago. Hoito nono wak tok phun rinai, chakri rinai, rubber bagan rinai, kwbangma jatre pot nono luk phunugwi, kwbangma rajnoitik bodolo nono chwlangwi, nini nangkukmani vote no paiwi twlangwi chwngno phemlogwi tongmani chwng nugo. Chwng yapri kaisirwi kwlaio, omo hai chini manthai sokthai, chikon chikon manthai sokthaini bagwino chwng. Karon chwng Tiprasarok o hani bwsa, o hani malik chwng, o hani nokphang chwng hinwi tongphano, chwng tini tamni bagwi buini slai kechel wngwi samung khlai ma tongkha, amono chwng chongbari brum brum, election brum brum no chwng bui bai paijakmani bagwi. Phaidi takhurok bukhurok, chwngno tabuk bubagra logi riwi tongo. O bubagra logi riwi tongma jorao chwng kebo bai rang puisani lubo kwlaiyawi chwng o hani bwsa, o hano chwng mwthangna rwkna nangsinai. O kokno chwng uansugwi chwng bwswkangni yaprino ma senai takhurok bukhurok. Karon chwng nukha, chini o ha-o chwng Tiprasarok bwtharjago, rape khaijago, kwbangma manthai sokthai hoite seplaijago, chwng kintu kunu bichar manya. Tamni bagwi bichar manya hwnkhe chwng thansa tongwi manyani bagwi. Chwng tangwi thansa tong manya hwnkhe chwng luk, chwng jekunu manthai sokthai manani bagwi rajnoitik bodol pal toklaio. Hwnkhe omo hai khe mang chwng 70 bochor, 73 bochor choliwi tongo. Chwng omo hai khe mang chwng buini dopha bai tei bwswk thwngjak sinai. Haini bagwi o chikon chikon je manthai rok chwng abono luk nangyawi chini Maharaj chwngno kotorma kaisa manthai je sanwi yakoi chwngno je permanent solution khlainani bagwi chini yakung bai bwchai manani bagwi o ha ni bwsarok jate kwthang kaham tong manani bagwi je bubagra yapri sewi tongmani a jaga chwng bebakno rajnitikno pogwi chwng bebakno thansa khai chini bubagrano logi ri hai takhurok bukhurok. Chini bubagra amswk khe chini bagwi samung khai tongo. Nijini baithangni rang puisa bai bo chubawi chwngno kwbangma problem ni hoite chwngno katoriwi tonio. Khe omo hai khe leader kaham, omo hai khe chini dophano mwthangnani bagwi samung khlainai chwng lai thangnai salo chwng khoroksano phano nukya kho. Chwng jekunu neta no, jekunu leader no chonglaio, MLA, montri swnamlaio, hai phano chini dopharok phiyokjakya. Tamni bagwi montri, MLA mankha hwnkhe dophano bebakno pogwi thangbaio. Nijini chair, nijini seat, ukulok bwswkang police, gari bari mankha hwnkhe Tiprasarokni je dukho kosto amo bebakno pogwi thangbaio. Kahaini bagwi chini bubagra amswkno maya gwnang, bo kunu chini thani rang puisa bo nangya. Chwngno rang collection khaidi bo hinwi saya. Chwng bono khoksa khoknwi thumwi ano rang rohordi bo saya. Matro bo chwngno sao norok thansa khai tongdi. Tiprasarok bebakno thansa khai tongdi. Amswk hwnkhaino wngo. Amo baino norokno ang norok bo thansa khai jak. Dabi Bharatni Songbidanni bisingtwi, Bharatni Songbidanni bisingtwi chwngno bo solution kari rwnai. Amswk se bwle, hwnkhe abono sinino chwng tabukbo kha siyako, o jaga bubagra hamya, bubagra chwngno kunu kunu dabi rwi man glak, omo hai khe jodi kok salai tongkha hwnkhe ani slai swkang kok narwknai chini MDC sama hai, jeta 2018 ni chongmari ni swkang je kok sajak kha je BJP IPFT sorkar o phaikha hwnkhe bata barinai, bini rega ni rang barinai, chakri 50,000 twlangnai, omo hai khe thwngjakmang thwngjakmang tei bwswk thwngjak sinai. Tabuk bo chwng chini bubagra hai leader chwngno lead khai tong twi phande chwng tabuk bo omo hai kok rogo thangwi kochogwi tonglaina nangsiba takhurok bukhurok. Phaidi, bwswkango chini ADC chongmari o phai tongo, chini panchayat election. O panchayat ni chongmari o bo chwng nuknai chini amchaini, chini Tripura hasteni joto lukurok nukjaknai je chini bubagrani samung khlaimani bahai. Chini bubagrani bisingtwi chwng tamo tamo manna digwi thangwi tong, abo chwng bebak no sawi mano takhurok bukhurok. Haini bagwi chwng phaidi o jaga wak tok pun kisa mannani, chwng rubber bagan mannani, ani nukhungo chakri kaisa kusu mannani, a luk bai simi chwng dopha chwng kana wngwi tongkha hwnkhe tei wngliya. Chwng jodi no Greater Tipraland mankha hwnkhe chini ADC, chini ADC amchaio je tongnai chini Tiprasarok, o hani bwsarok je banchanani je lama, abo chwng swrai swrai khe chwng phiyogwi mannai. Tabuk hwnkhe chini ADC o tongnai Tiprasarokni doga kaham khe chwng khulogwi manya. Doga phiyok rere, karon ADC o chini sir EM rok tongo, bosoro 500 koti rang rohoro. O 500 koti o prai 300 koti no beton, je ADC o chakri khlainai rokni beton no khoros wng thangwi, tei 200 koti bai bahai khe chini Tiprasani amchai kaham khlai mannai. Tripura hasteni budget, chwng assembly o budget session wngkha chwng sai mano. Taklai bosor, jekunu kaisa bosorni je budget, obo Tripura hasteo thanai session o prai 22,000 koti takani budget tongo takhurok bukhuk. Tangwi chini Tiprasa amchai, ADC amchai tongnai Tiprasarokni bagwi khe tamni bagwi 500 koti. Chwng nuk bile Agartala hinwi nini Mohanpur hinwi je jaga buini dopharok tongo, a jaga hwnkhe twi, lama, hospital, school, bebakno chwngsasa. Tamni bagwi chini Tiprasa amchai khe tamni bagwi mwnago tongna kwlai? Tamni bagwi chini Tiprasani amchaini lamarok khe hamya wngna kwlai? Oborokno chwng bujithai. Tei tabuk phano se chini amchai obo kisisa BJP khainai wngthung, CPM khlainai wngthung, bujinani naiya. Chwng o hani bwsa wng tongtwtwi phano se, chwng aswk khe thokaijagwi tong phano se, chwng tabukbo kha siya. Hwnkhe koyekjoni leader ni kahamni bagwi, bini sak baithang kahamni bagwi, omo hai jatiyo rajnoitik bodolo habwi chwngno phemlogwi thokai kok sawi nono omok rinai to omok rinai hinwi tabukbo himlai tongkha hwnkhe chwng ki borokno logi rinai de? Tabukbo je BJP hapnairokno sakho, norokno chakri rinai, je MA BA pass khailiya norokno chakri rinai. Chakri rina muchung khe nwng ahaino risi ta nini BJP khlainani nangya ble. Nwng nini Tiprasano hamjago, BJP o Tiprasa netarok tongo. Khlaidi. Hwnkhe tamni bagwi chini Tiprasarokni je ST o hao 33 shotangso, 100 jona o 33 jona Tiprasa je kunu jagao school o borti, college o borti, chakri o joto jagao 31 shotangso khawi chwng manwi tongnani nango Bharatni Songbidanni mote. Phiyaba chwng tamo nukjak kwbangma chakri twlangthani, jemon Kailashaharni court o 73 jona chakri chini ST ni bagwi khatijak tongmani, bebakno chini Tiprasarokno khe porikha o fail, interview o fail hinwi norwi a jaga de-reserve khaiwi general ongsoni borokrokno dawi tongo. Nukya de BJP ni montri rok, BJP ni MLA rok nukya de kok thaisa sanai kwrwi takhurok bukhurok. Bebakno bukhuk muthupjak. Hwnkhe omo hai tongmungrok chwng nugwi tongo, sarakya, chini dophani kok sarakya, hwnkhe chwng tamni bagwi tini omo hai, o ang omok phurano hamjak. hamjakya, ang MLA no hamjakya, ang MDC no hamjakya, ang BJP khlaisinai hinwi tabukbo chini dopharokno omo hai khe lama kororwi tongkha hwnkhe chini dopharok bo obosthao thang sogwinai takhuk bukhukrok. Abono chwng uansukthai. Chwng sudu manwi mannani, niji sak ham wngnani, ani nukhung kaham wngnani simi uansukyawi phaidi takhuk bukhukrok. Chini bubagra chwngno tabuk logi rwi tongmani jora. O jorao chwng sara Tripurani joto Tiprasarok se chwng yokna nangsinai. Ang nwng kisisa manma bai chini dopha phiyokjakya takhuk bukhukrok. Chwng dophani bagwi samung khlainani bagwi yapri sejak. O yapri setani chwng bebakno kha thansa khai chini bubagra jebhabe samani hai jotono hamjakdi. Chwng jebhabe bubagrano hamjakma hai chwng joto lukurokno hamjagwi chini dophano thansa khe bwswkangni lamao chwng samung khlaiwi phaidi takhuk bukhukrok. A kok se ang norokno sanani thango. Chwng tini o jaga Ramshankar hatio kaisa omo hai lamsokmung panda. O pandani bisingtwibo chwng o amchaini joto lukurokno chwng omono koinani muchungo, omono saklainani muchungo. Phaisidi chwng o 2023, o 2023 ni bisingo chwng Bharatni Songbidanni bisingtwi Tiprasa mwthangjaknai jat dabi eba abo chwng mannani dige thangwi tongo. O manthani chwng bebak Tiprasa jotono thansa khai obo rajniti no torjakyawi o thansani mario bubagrano logi riwi chwng o chini dabino chwng mannani wngthung, a dige chwng thanglaino. O jaga rajniti no simi torjaklai tongma bai simi bo chwng wngya. Chwng chini ha dophano hamjagwi, chini ha dophani je paithak je dabi, chini Greater Tipraland kwtal rajyo chwng jesa khe phano manani nango. O dabi chwng kebo buini hamya ekeba kubun kubuni dophani birudhe ya, chwng hamnani dabi se o jaga. Chwng hamnani mane buino chwng naisilo omo haiya. Chwng o ha, o nokha, o Tripura ha, o Tiprasarokni chwng o ha chini swnam kwlangna nangnai, chini bwsa bwtwi busukrokni kokno uansugwino chwng dophano chwng sanini bagwi samung khlai tongo takhuk bukhukrok. Aboni bagwi chwng chini amchai, simna amchai, chwng 70 bochor, boyos to 70 bochor wngya kho thikno. Hai phano chwng achai phaiphuruni simi je rajniti nukha chini sara Tripura o simna amchaio kunu phano kwrwi takhuk bukhukrok. 2018 chongmari o, o amchaini lukurok vote rima bai MLA wngkha thikno. Tini chini Notun Bazaro omo hai school kaisa manani thangwi tongo chwng, building prai paithakni dige choliwi tongo. O jaga chini amchaini joto kwrwi borok rok porirwi mannai, Eklavya class 3 ni simi class 12 jora. Hwnkhe chwng a jaga joto BPL family ni borok porirwi mannai. Amswk kolok bochor, omo hai khe chini Tripura hasteo simna hai amchaio rajotwo khai tongmani yagulo omo hai school rok tubujakya, Navodaya school rok Hezamara khlaikha. Tini Darogamora High School tabuk English medium khlaikha. Chini Akhalia Sora High School omobo English medium khlaikha. Omo haino chini Borkathal rogo, Borkathal School, tei Rajbari School, oborok chini amchaini joto school rokno chwng English medium khlaiwi mankha. Hwnkhe abo ang khlaio hinmani kokya, abo jonogonni chubachu, jonogonni phan bai se abo wngo, abo ang saisungni phan bai wngya takhuk bukhukrok. Haini bagwi chwng thansa tongkha hwnkhe, chwng phan ri mankha hwnkhe, chwng chini amchainobo, chini Tiprasa amchainobo chwng buini amchai hai chwngsacha khlai mano takhuk bukhukrok. Amo se poito tonidi bwkhao, amono chini asol, chini porichoi. Chwng nangkha hwnkhe chini dophani bagwi chwng o 7-8 mas chwng khao mithima tongwino mano, ang o borokno hamjakya, ang e rajnitini borokno hamjakya, khao tongwi phai mano. Hai phano o 6-7 mas le chwng abo joto bebakno khibiwi bubagrano waisa logi riwi chini Tiprasa hamnani chanani je lama, a lamano phuarlainani hinwino samung khlaithung hinwi ang joto takhuk bukhukrokno koijawi ani tinini kisisa kok narwkma paisinai, ani slai uklogo chini EM kok sanai tongkho, chwng bini khuktwi kaham kaham kok khnalaisino. Joto kaham kwrwng kwrwng tongbaidi, joto chini Tiprasa dopharok thansa khe tongnani bagwi chaitokbaidi. Jotono hambai, bubagra ayuk lokthun, khulumbaidi.